Lalli, sigur í dag, þetta var pínu bras hjá okkur í dag eða hvað? Já, bara spila mútið verku góðu liði. Gnúpur að runnu Snæfell í Stykkishólmi. Ég held að það sé bara þeir og Skallagrimur sem búin að gera það, þannig að það þarf að fyrir það að vinna Gnúpur. Þetta var hörku leikur, þið virtust alltaf vera svona aðeins í bílstjóra á sætinu. Hvað finnst þið vinna þennan leik? Við vorum að deila boltanum ágætlega, við vorum mikið á stóðsendingum, fengum slatta hraðaflöfum eftir stólna bolta. Það var kannski heila sem gerði útslagið, náðum svolítið að stela boltanum og fóðu öldakvarður. Kannski mikilvægt að móti svona liðið svo Gnúpurum að ná að stjórna hraðanum og gera tempóð að hansu? Já, og svo svona, Everits var funn heitur í byrjun, hann var með 18 stig í fyrri hálfleik og hann endaði með 26. Þannig að Árni stóð fyrir rosalega vel þegar hann fór á hann, takk ekki svona aðeins. Það var svona hægði aðeins á þeim og þeir ef hann hefði farið 50 þá hefði getað verið inn í leiknum. Og svo fjórði leiklundið það sem hefði klárið þetta, svín hittnið hérna, var þetta ekki svona orðið betri tilfinning í lokin? Jú, kannski svona farið þenni hitta kannski eðlilega, sko, síðan tvo mánuði þá hefur bara ekki verið hitta neitt, sko, þannig að loksins setti Raggi trist og það er alltaf miklu léttara þegar þú hittir. Nú eru komin með frábæra viðbætur, erlendur komin inn í liðið og svona Chris Woods. Það þýðir væntanlega að það er ekkert annað á boðstólinn hér en bara ja, allavega upp um deild. Já, við erum komin með bara tvo leikmenn og svo er Orri komin bara meira til okkur líka. Þannig að við erum komin með er bara þrjá frábæra varnarleikmenn og leiðtog henni liðið. Sem að án hefa eftir nýtist okkur og auðvitað við stefnum að fara upp. Og Egill Vignis, hann að koma aftur inn í lið? Það getur vel verið að hann verði eini vopnið okkur í einhverju leik. Það fljúum honum inn frá Svíþjóð. Vestri á, hvað, fimmtudaginn? Rísa leikur þar? Já, það stór leikur. Þeir eru búin að vera að spila rosalega vel upp á síkastíð. Þetta verður bara einn af þessum útslita leiki. Og núna erum við bara að byrja á, þetta byrjunum á síðustu umferðinni. Þannig að í rauninni er hver leikur er bara útslita leikur. Þessi fyrsta deildi er náttúrulega búin að vera svolítið skrítin. Það virtist alltaf að vera svona tvö lið langbest í byrjun en það er svona eiginlega alls ekki það sem er að gera núna. Langt í frá og ég held bara, menn, þetta er alltaf dæmigerð. Það kom einhver vænslasamning, Hamar styrktu sig þegar leið á móti og menn haldi alltaf að einhver liði ekki eftir geta neitt sem að er svo bara allt í hennu bara mjög góð. Og svo endar þetta alltaf á því, sko, á vorin, þá segir mér, fyrsta deildin, hún hefur bara aldrei verið svona stærk.